ta sineserbral niya to ang pinakamahalagang pangyayari sa historya kan kaligtasan nin tawo. Kunan bangging ini dai pinagkanigo nin Diyos, ang tawo padagos na mabubuhay sa kadikluman nin kasaalan bilang mga kaiwal nin Diyos. Ang Vigilia Pascual na nakasentro sa pagkabuhay liwat ni Kristo, na iyo ang nagutob kan bilog na historya nin satuyang kaligtasan sa paagi kan sa iyang misteryo Pascual. Sa bangging ini, babaguhon ang dalagan kan historya nin kinaaban sa paglaog sa bagong paglalang nin Diyos. Sa sakit asin luha, kasaalan asin kagadanan, sa paagi ni Kristo na duminaog sa kapangyarihan nin kadikluman, kita dadarahon niya sa Diyos, asin sa buhay na daing kasagkoran. Malaog na kitangunyan sa enot na kabtang, iyo ang lutsenaryo. Ang lumang liturhiya Romana, mayong pagbendisyonin kalayo. Ang pagbendisyonin kalayo, sarong tradisyon na hali sa mga Franses, ginibo man ini kan simbahan bilang sarong sakramental na maribay kan pinalaad na kalayo. Sa panahon nin tag-uran, kan mga pagano, sa pagtaong umaw kiwotan asin iba pang kinakaungisan na mga idolo para sa sarong marhay na ani. Ang siring na pinaghalian iyo ang minaeksplikar kung taano nasagkod ngunyan, igwapang kostombreng pagano sa dakol na lugar, na ginigibo kan mga tawo kung sinusuluan ang bagong kalayo sa liturhiya nin ilaw. Arog baga kan pagkuanin mga bagas sa kalayo, tanganing magsirbing swerte sa pananom o sa sugal. Ang Siryo Pascual hali sa sarong tradisyon na ginibo sa Roma, asin sa iba pang lugar na kung sain sa bangginin Pasko, iniilawan ang dakol na kandila. Ini ginigibo bilang simbolo ni Kristo na binuhay liwat hali sa bangginin kagadanan. Originalmente, igwanin duwang Siryo Pascual na arog sa tawo, asin pagkadakula alagad ini ginigibo sa sanang saro, na kung sain ang liturhiya Galicana nagbugtak nin espesyal na bendisyon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Namumutan kong mga tugang sa orog kabanal na bangging ini, nan sa tong kagurangnan Heso Kristo, nagbalyo hali sa kagadanan, pasiring sa buhay, ang simbahan nag-aalok sa mga aki niya na nakawararak sa kinaban, na magtiripon sa pagpuka asin pagpamibi. Kung gigibuhon tanggayo ang pagrumdom kan Paskwa kan kagurangnan, na nagdadangog kan tataramon, asin nagsisilibrar kan sa iyang mga misteryo, maglalaom kitang makaayon sa iyang kapangganahan sa kagadanan, asin mabubuhay sa Diyos kaiba niya sagkod paman. An pagbendisyon kan kalayo, andalan hali sa kagadanan, pasiring sa buhay, sinisimbolo kan liwanag kan kalayo, na minalaad sa kadikluman kan banggi. Mamibi kita. O Diyos, nahuli kan sa imong aki, winarasan mo ang mga paratubod kan kalayo nin sa imong kamurawayan, pakabanala ining baagong kalayo, asin itugot mo sa mo, na sa paagi kaining Fiesta Pascual, maglaad kaming gayo sa mga langit no na pagmaawot, tanganing sa malinig na isip, makayaming makamtan ang kapiyastahan nin danay na kaliwanagan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. An pagsulo kan Siryo Pascual. An Siryo Pascual minarepresentar kan satong kagurangnan na nabuhay liwat, na naglalaad sa liwanag asin kamurawayan kan sa iyang pagkabuhay liwat,
Siya, sa simbolo kan dakulang kandila, iyo an bagong hariging kalayo, na nagdadara sa simbahan, paluwas sa kauripnan nin kasaalan, pasiring sa panuga nin bagong buhay. Si Kristo kasuod ma asin ngunyan, an kapinuunan asin an katapusan, an Alpha, asin an Omega. Sa iya an mga taon, asin ang mga panahon, sa iya ang kamurawayan, asin kapangyarihan, sa gabos na panahon na daing kasagkuran. Amen. Puli kan sa iyang banal, asin mamurawayon na mga lugad, bantayan, asin surugon kita, ni Kristo na satong kagurangnan. Ang liwanag ni Kristo na mamuraway na nabuhay liwat, magpara kan kadiklumanin puso asin isip. Isusunod po niya to ang pagprosesyon kan Sirio Pascual, palaog sa simbahan. Pag-awit kan padi na liwanag ni Kristo, kita man masimbag na inaawit, salamat sa Diyos. Liwanag ni Kristo. Salamat sa Diyos.
liwanag ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lumen Christe. Deo gratias. Exalt, choirs of angels, exalt, heavenly assembly, a hymn of glory, great the triumph of our risen Lord. Rejoice, all the earth, flooded with a new light, the splendor of the King has conquered darkness, the darkness of the world. The splendor of the King has done the darkness,
Mother Church. All is been done with the glory of our Lord. Let this place resound, echoing the song of a people in feast. The Lord be with you. And in your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is right and just. It is truly right and just to express singing the great joy in the Spirit, and to praise the all-powerful Father and the Son, Lord Jesus Christ. He paid for us to eternal Father, paid instead with His blood that He shed out of love. He wiped away the condemnation of the ancient fault. This is the Passover, in which the true Lamb is sacrificed. This is the night in which you freed our fathers from the slavery of Egypt. This is the night that saves us from the darkness of evil. This is the night in which you have conquered the darkness of sin. This is the night in which Christ has destroyed death, and from the dead He rises victorious. This is the night in which Christ has destroyed death, and from the dead He rises victorious. How wonderful is the mercy of your grace, how boundless the tenderness of your love. To ransom a slave, you sacrificed your Son. Without the sin of Adam, Christ would not have redeemed us. Oh, befault, which deserves so great a Savior. Oh, befault,
truly blessed, which knew the hour in which Christ was risen. O night truly blessed, which despoiled the Egyptians to make Israel wealthy. O night which conquers evil, washes guilt away. O night truly glorious, which rejoice, man to his God. This is the night in which Christ has destroyed death, and from the dead he rises victorious. In this night receive, Heavenly Father, the sacrifice of praise that the church is offering you by the hands of her ministers in the solemn liturgy of the candle, sign of the new light. We pray you, O Lord, that this candle offered in honor of your name may shine and dim. Let it come to you like fragrant perfume. Let it mingle with the stars of heaven. May the morning star find this flame still burning. That morning star that never sets. Christ your Son, risen from the dead, makes his clear light, his light shine. Matukaw ang gabos, asin pwede na pong palsukon ng ilaw kan sa indong mga kandila, asin malaog na kita sa ikaduwang kabtang, ang liturhiya kan tataramon. Ang pagbasa kan tataramon ng Diyos, iyo ang fundamental na elemento kan Vigilia Pascual. Ngunya nabanggi, ang bilog na simbahan na Katoliko, naglalamay sa pamibi asin naghahalat sa kagurangnan na nabubuhay liwat sa mga gadan. Siya madatong sato sa paagi kan sa iyang buhay, natataramon sa satuyang mahihinanyog sa banal na kasuratan. Buksan ta ang satong isip asin puso sa paghurup-hurup kan istorya nin satong kaligtasan.
Kristiyano, himatea ang tingog nin Diyos. Matindog po ang gabos. Mga tugang, mantang solemneng pinunan na ang bihilya sa tuninong na puso, maghinanyog kita ngunyan sa tataramon kan Diyos, maghurup-hurup kita kung paano linigtas kan Diyos ang sa iyang banwaan, kan mga nakaaging panahon, asin ngunyan na mga aldaw, sinubol sa to ang sa iyang aking paratubos. Mamibi kita nan sa tong Diyos, tapuson ining gawing Paskwal ning kaligtasan sa kapanoan nin pagtubos. Matukaw po ang gabos, asin himateon yato ang enot na babasahon. Sa enot na babasahon, ang tawo linalang sa imahen asin ladawan nin Diyos. Kunsiring ang sa iyang buhay sarong balaog nin pagkamuot hale sa kagurangnan. Ang Diyos na satuyang namidbidan sa lambang linalang, sa satuyang sadiri, kapwa asin kapalibutan, iyo manlugod ang magdara sa tuya, sa bagong paggalang, na satong hinahalat na mangyari sa tuya ngunyan, sa pag-abot kan bagong tawo, si Jesucristo. Buksan niya to ang satuyang isip asin puso sa paghinanyog, kan enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Sa kapinunan, linalang nin Diyos ang langit asin ang daga daing laog, daing anuman. Ang kadikluman nasa ibabaw kan kararuman, asin ang Espiritu nin Diyos naglalayaw-layaw sa ibabaw kan katubigan. Ang Diyos nagsabi, magkaigwa ni liwanag, asin nagkaigwa. Nahiling nin Diyos na ang liwanag marahay, ang liwanag linain sa diklom, ang liwanag inapod aldaw, asin ang diklom inapod banggi. Naghapon asin nag-aga, enot na aldaw. Ang Diyos nagsabi, magkaigwa nin permamento sa pag-ultanan kan mga tubig, asin siring ang nangyari. Ginibo nin Diyos ang permamento, ang mga tubig sa ibabaw, linain sa mga tubig sa ibaba. Ang ngaran na itinao nin Diyos sa permamento, naghapon asin nag-aga, ikaduwang aldaw. Ang Diyos nagsabi, magkasaro ang mga tubig na nasa irarom kan langit, asin lumuwas ang mamarang daga, asin siring ang nangyari, daga ang ngaran na itinao nin Diyos, sa mamara asin dagat sa mga tubig na nagkasararo. Nahiling nin Diyos na ini marahay. Ang Diyos nagsabi, magtubo sa daga ang mga tinanom, na nagbubunga asin tinanom na ang bunga may pisog. Asin siring ang nangyari, sa daga nagtubo ang mga tinanom na manlain-lain ang pisog. Nahiling nin Diyos na ini marahay. Naghapon asin nag-aga, ikatulong aldaw. Ang Diyos nagsabi, magkaigwanin mga ilaw sa langit, tanganing an aldaw ilain sa banggi. Asin maging tanda para sa mga panahon, sa mga aldaw, asin mga taon. Ang mga ilaw sa langit magliwanag sa daga. Siring ang nangyari. Duwang ilaw ginibo nin Diyos, saro dakula para sa aldaw, asin saro para sa banggi. Ginibo man nin Diyos ang mga bituon asin ibinugtak sa langit tanganing maliwanagan ninda ang daga, mapakarhay ang dalagan kan aldaw, asin banggi, asin lainon ang liwanag sa diklom. Nahiling nin Diyos na ini marahay. Naghapon asin nag-aga, ikaapat na aldaw. Ang Diyos nagsabi, magkaigwanin mga buhay na linalang sa mga tubig,
asin mga gamgam na naglalayog sa ibabaw kan daga. Sa sirong kan langit, asin siring ang nangyari. Linalang nin Diyos ang mga dakulang sira sa dagat, ang gabos na mga hayop na buhay, na naglalangoy sa mga tubig, asin gabos na may pakpak, na hiling nin Diyos na ini marahay. Benendisyonan nin Diyos na ansabi, magdagdag kamo asin magdakol, panuan nindo ang tubig sa dagat. Siring man na mga gamgam magdakol sa ibabaw kan daga. Naghapon asin nag-aga, ikalimang aldaw. Ang Diyos nagsabi, magkaigwanin mga linalang na may buhay sa daga, mga hayop na may sungay, mga hayop na nagkakanap, gabos na klasing hayop sa kadlagan, asin siring ang nangyari. Ginibo nin Diyos ang gabos na klasing hayop sa kadlagan. Gabos na klasing hayop na may bitis, gabos na klasing hayop na nagkakanap, na hiling nin Diyos na ini marahay. Ang Diyos nagsabi, gibuhon ta ang tawo na arog sa to, sa satong ladawan asin kabaing. Itao ta sa iya ang kapangyarihan sa mga sira sa dagat, sa mga gamgam sa langit, sa mga hayop na may bitis, gabos na hayop sa kadlagan, asin gabos na nagkakamang sa ibabaw kandaga. Linalang nin Diyos ang tawo na kabaing sa iya. Sa kabaing nin Diyos, linalang niya ang tawo, linalang na lalaki asin babae. Benendisyonan sinda nin Diyos asin sinabihan, magdagdag kamo asin magdakol, panoon nindo asin sakupon ang daga. Magbuot kamo sa mga sira sa dagat, sa mga gamgam sa langit, asin gabos na hayop sa ibabaw nin daga. Ang Diyos nagsabi, uya, itinatao ko sa indo ang gabos na tinanom sa daga, na ang bunga may pisog, ang gabos na kahoy na nagbubunga, tanganing maging kakanon nindo. Ang mga dahon kan mga tinanom, itinatao kong kakanon kan gabos na mga hayop sa kadlagan, gabos na gamgam sa langit, asin gabos na nagkakamang sa daga. Asin siring ang nangyari, nahiling nin Diyos ang gabos niyang ginibo, asin ang gabos marahay. Naghapon asin nag-aga, ikaanom na aldaw. Siring kaini, ang paghaman kan langit asin daga, kaiba ang gabos na yaon dyan. Sa ikapitong aldaw, tapos na ang gibo nin Diyos. Nagpaingalo siya sa ikapitong aldaw, pakatapos na mahaman ang gabos niyang ginibo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Kagurangnan isubol mo ang sa imong espiritu, asin bagwa ang lawog nin kinaban. Kagurangnan, isubol mo ang sa imong espiritu, asin baguha ang lawog kan kinaaban. Pag umaw ka sa kagurangnan, o kalagko, Diyos na kagurangnan, ikaurog kadakula, ang gubing mo kamahalan, asin kamurawayan, nagugubingan ka nin liwanag, simbag po. Kagurangnan, isubol mo ang sa imong espiritu, asin baguha ang lawog kan kinaaban. Ang daga pinatindog mo na sa iyang sinarigan, magdadanay sagkod paman, pinalibutan mo nin dagat siring sa alikboy. Ang mga tubig urog na halangkaw kesa mga bukid. Simbag po. Kagurangnan, isubol mo ang sa imong espiritu, asin baguha ang lawog kan kinaaban. Mga burabod pinapabulos mo sa mga kapatagan, minabulos sa pagultanan nin mga bukid. Sa indang pangpang yaon ang mga gamgam sa langit. Sa mga sanga inaawit ninda ang sa indang awit. Simbag po.
Kagurangnan, isubol mo ang sa imong espiritu asin baguha ang lawog kan kinaaban. Hali sa pinag-eerokan mo sa imong tinutubigan ang mga bukid. Ang daga minainom hali sa imong balaog. Ang duot pinapatubo mo para sa hayop. Asin ang tinanom para sa kaipuan ng tao. Simbag po. Kagurangnan, isubol mo ang sa imong espiritu asin baguha ang lawog kan kinaaban. Palakid an sa imong mga gibo, o kagurangnan, sa kadunungan iyan gabos sa imong hinaman. Ang daga paano kan sa imong kayamanan, kalagko mag-umaw ka sa kagurangnan. Simbag po. Kagurangnan, isubol mo ang sa imong espiritu asin baguha ang lawog kan kinaaban. Matindog po ang gabos para sa pagpamiibi. Mamiibi kita, O Diyos na makangangalas mong linalang ang tao, asin urog na makangalas-ngalas na sa imong tinubos. Tawan sa mo, namimiibi kami, na magdanay sa tamang kaisipan, tumang sa mga padagka kan kasalan. Tanganing magkanigo kaming makaabot sa mga daing sagkod na kaugmahan. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos asin himateon niyato ang ikaduwang babasahon. Sa ikaduwang babasahon, ipinapahayag ang dakulang pagtubod ni Abraham sa Diyos. Binalusan nin sarong panuga na sa saiyang kapag-arakian, ang bilog na kinaaban makakakua nin biyaya. Buksan niya to ang satuyang isip asin puso sa paghinanyog kan ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Inapod ni Diyos si Abraham asin tinukso. Abraham, Abraham. Si Abraham nagsimbag, Uya ako. Ang Diyos nagsabi, Kuahaan sa imong aki si Isaak na sa imong bugtong na aki. Siya sa imong namumutan. Paduman sa daga nin Moria. Duman idulot mo siya bilang tinutong na atang sa ibabaw kan bukid na ipapahiling ko sa imo. Pagkaagang amay, nagbangon si Abraham. Inandam ang asno, ipinag-iba duwa sa iyang mga surugoon, asin ang sa iyang aki na si Isaak. Nagputol ning igatong para sa tinutong na atang, asin nagpasiring sa lugar na ipinahiling sa iya ni Diyos. Sa ikatulong aldaw, si Abraham nagtingkalag asin nahiling ang lugar sa harayo. Dangan si Abraham nagsabi sa mga surugoon, Maghalat kamo digdi, kay ba an asno? An aki asin ako maduman, masamba asin babalikan mi kamo. Kinuan ni Abraham an igatong para sa tinutong na atang, pinapaasan ki Isaak. Dara niya sa iyang kamot ang kalayo asin kutsilyo. Dangan naglakaw sindang duwa. Si Isaak nagtaram ki Abraham sa iyang ama. Ama, sabi niya, Opo, aki ko. Simbag ni Abraham. Si Isaak nagsabi, Uya, igwa ng kalayo asin igatong. Alagad hain ang kordero para sa tinutong na atang. Si Abraham nagsimbag, Aki ko, Diyos na ang bahala kan kordero para sa tinutong na atang. Dangan padagos ang paglakaw nindan duwa. Pag-abot ninda sa lugar na ipinahiling nin Diyos sa iya, si Abraham nagpatindog nin altar, asin pinakarhay an igatong. Dangan ginapos si Isaak na sa iyang aki, asin ibinabaw sa igatong na yaon sa altar. Ibiningat ni Abraham an sa iyang kamot, nakapot ang kutsilyo ta igagatungon an sa iyang aki. Alagad, inapod siya kan anghel nin kagurangnan hali sa langit. Abraham, Abraham. Si Abraham nagsimbag, Uya ako. Ang anghel nagsabi, Hare pagbingata an sa imong kamot laban sa aki. Day mo siya pag-anuhon.
Ngunyan, aram ko na ika may pagkatakot sa Dios. Dai mo isinayuma sako an sa imong aki, an sa imong bugtong na aki. Pagtingkalag, nahiling ni Abraham ang sarong karnero na ang mga sungay nakasabit sa sarong kahoy-kahoy. Kinuha ni Abraham ang karnero, asin idinulot bilang tinutong na atang, bako ang sa iyang aki. Inapod ni Abraham ang lugar na ito, Diyos na ang bahala. Sagkod ngunyan sinasabi, sa bukid na ini, Diyos na ang bahala. Si Abraham inapod giraray kan anghel nin kagurangnan hali sa langit. Sa sakuyang sa diringaran, ako minasumpa, nagtaram ang kagurangnan, huli ta ginibo mo ini, huli ta dai mo isinayuma an sa imong aki, an sa imong bugtong na aki. Bebendisyonan ta ka, papadakulon ko an sa imong mga aki, arog kan mga bituon sa langit, arog kan mga baybay sa pangpang kandagat. Masasakupan kan sa imong mga kaakian, ang mga banwaan sa saindang mga kalaban. Ang gabos na banwaan sa daga, magiging paladan sa imong kaakian, huli ta ika nagkuyog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Ampuna ako kagurangnan, ika ang sakong paglaom. Ampuna ako kagurangnan, ika ang sakong paglaom. Ika kagurangnan, ang sakong pinili, sakong kalis. Ika man sana ang sakuyang magiging balos. Danay kong gigigiromdomon ang sa imong mga karahayan. Uya sa iya, sa tuo kong kamot, ako magdadanay. Ampuna ako kagurangnan, ika ang sakong paglaom. Nauugma ang sakong puso, nauugma ang sakong kalag, sagkod ang sakong hawak, nasa katiwasayan. Dai mo papabayaan na malapa ang sa imong namumutan. Ampuna ako kagurangnan, ika ang sakong paglaom. Ipapahiling mo sako ang dalan nin buhay. Yaon sa atubang mo ang bilog mong kaugmahan. Yaon sa tuo mong kamot ang kaugmahan, sagkod paman. Ampuna ako kagurangnan, ika ang sakong paglaom. Matindog po ang gabos para sa pagpamibi. O Diyos, orog kadakulang Ama nin mga paratubod, na nagpadakol kan mga aki na sa imong panuga, huli kan grasya ning pag-ampon, nalakop sa bilog na kinaban, asin huli kan sakramento Pascual, nagibong Ama kan gabos na mga nasyon, ki Abraham na sa imong aki, susog sa imong pinanuga. Magkani kong tugutan mo an sa imong banwaan, na makalaog sa grasya kan sa imong pangapudan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos, asin himateon niya to ang ikatulong babasahon. Sa ikatulong babasahon, ginigurumdum niya to ang bangginin katalingkasan kan mga Israelitas, kan sinda ilinigtas nin Diyos sa paagi ni Moises. Hali sa kauripnan, sinda nagbalyo sa dagat na pula. Buksan niya to ang satuyang isip asin puso sa paghinanyog kan ikatulong babasahon. Pagbasa sa libro ng Exodo. Ang kagurangnan nagsabi kay Moises, "Ta daw ta inapod mo ako. Sabihon mo sa mga aki nin Israel na padaguson ang pagbaklay. Para sa imo, itaas ang sa imong sugkod, unataan sa imong kamot, sa ibabaw kan dagat. Bangaa ang dagat, tanganing ang mga aki nin Israel, makalakaw sa mamarangdaga sa tahaw kan dagat. Sa kung papatagason ang puso kan mga taga-Ehipsyo, tanganing lamagun ninda ang mga aki nin Israel. Ako pag-uumawon, hulita madadaog si Faraon,
An bilog niyang hukbo, an sa iyang mga lunadan asin para kabayo. Kun ako bantog na, hulit dinaog si Faraon, asin sa iyang mga lunadan, asin an sa iyang hukbo, maaraman kan mga taga-Ehipto na ako an kagurangnan. Dangan an anghel ning kagurangnan, na nanginginotan sa hukbo ning Israel, nagpahudyan. Siring man sa hariging panganuron na nasa inotan, nagpahudyan. Naguntok sa pagultanan kanukbo nin mga taga-Ehipto, asin kanukbo ning Israel. An panganuron madiklom, asin bilog na banggi an mga hukbo, dai nagkainabotan. Inunat ni Moises an sa iyang kamot sa ibabaw kan dagat, sa kusog kan duros na dumagsa bilog na banggi, pinasibog nin kagurangnan an dagat. Nabanga an mga tubig, pinaril na tubig sa wala, asin pinaril na tubig sa tuo. An mga aki ning Israel nag-agi sa mamarang daga sa tahaw. Linamag sinda kan mga taga-Ehipto, gabos na mga kabayo ni Faraon, an sa iyang mga lunadan asin an mga parakabayo, naglamag sa inda. Pagkahali sa hariging kalayo, asin sa hariging panganuron, dinungawa ning kagurangnan an hukbo kan mga taga-Ehipto, asin winarak an sa indang hukbo. Ginuruong an mga ruweda kan sa indang mga lunadan, kaya day sinda nakahiro. An mga taga-Ehipto nagkurahaw, dumulag kita sa mga Israelita, sinusurog sinda nin kagurangnan, asin linalabanan an mga taga-Ehipto. An kagurangnan nagsabi kay Moises, unataan sa imong kamot sa ibabaw kan dagat, tanganing an mga tubig bumulos balik sa mga taga-Ehipto, sa saindang mga lunadan, asin sa saindang mga parakabayo. Inunat ni Moises an sa iyang kamot, sa ibabaw kan dagat, asin pagsirang kan aldaw, ang dagat buminalik sa dati. An mga taga-Ehipto nagdurulag sa dagat, asin linamos sinda nin kagurangnan sa tahaw kan dagat. An mga tubig pagbalik sa dati, nagkaralamtopan an mga lunadan, asin an mga parakabayo, kanhukbo ni Faraon, na naglamag sa mga Israelita pasiring sa dagat. Mayo sa sainda ning natada, mayo ni saro man lamang. Alagad ang mga aki ning Israel naglakaw sa mamarang daga, sa dagat, sa pagultanan kang pinaril na tubig, sa tuo asin pinaril na tubig sa wala. Kan aldaw na iyan, ilinigtas din kagurangnan ang Israel sa mga taga-Ehipto. Nahiling kan Israel ang mga taga-Ehipto, nagkahurutad sa baybayon. An Israel saksi sa dakulang ngangalasan na ginibo nin kagurangnan laban sa mga taga-Ehipto. An kagurangnan sinamba kang banwaan, nagtubod sinda sa kagurangnan asin ki Moises na sa iyang surugoon. Kaya si Moises asin an mga aki ning Israel nag-awit kay ning awit sa kaumawan nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio an simbag. Mag-awit kita sa kagurangnan, pano siya nin paglaom. Mag-awit kita sa kagurangnan, pano siya nin paglaom. Maawit ako sa kagurangnan, mamurawayon an sa iyang panggana. Kabayo asin para kabayo itinapok niya sa dagat. An kagurangnan sa kong kusog, sa kong awit, sa kong kaligtasan. Siya an sa kong Diyos, siya ang sa kong aawitan, Diyos ang sa kong Ama, siya sa kong pag-uumawon.
Mag-awit kita sa kagurangnan, pano siya nin paglaom. An kagurangnan paralaban, kagurangnan an sa iyang ngaran, an mga lunadan ni Faraon inapon sa dagat. Sinda nasa irarom kan dagat, nag-irarom siring sa gapo. Mag-awit kita sa kagurangnan, pano siya nin paglaom. Ang tuumong kamot kagurangnan, mamurawayon sa kapangyarihan. Ang kalaban rinunot kan tuumong kamot kagurangnan. Ang kaiwal rinunot mo sa saimong dakulang kamurawayan. Mag-awit kita sa kagurangnan, pano siya nin paglaom. Sinda sa imong dadarahon asin itatanom sa saimong bukid. Lugar na sa imong pinag-eerokan kagurangnan. Santuaryo na ginibo kan sa imong kamot kagurangnan. An kagurangnan magahade sagpud paman. Mag-awit kita sa kagurangnan, pano siya nin paglaom. Matindog po ang gabos para sa pagpamibi. O Diyos, nan mga suanoy mo nga ngalasan, na mamatean ming nagbabanaag, dawa sa mga panahon mi, mantang ang tinipon mo sa kapangyarihan kan tuo mong kamot, sa pagpatalingkas nin sarong banwaan, sa pagtugis ni Paraon. Ginibo mo ini sa pagligtas kan mga nasyon, huli kan tubig nin pagkamundag liwat. Warasan tanganing an kapanoan kan bilog na kinaban, mapaduman sa mga aki ni Abraham, asin sa kadakulaan ni Israel. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Matukaw ang gabos, asin himateon niyato ang ikaapat na babasahon. Ninhuli sa bunyag, kita nagkaigwanin bagong buhay sa Diyos, huli sa sarong relasyon na inaapod niyatong tipan. Siring sa sarong maimbod na agom, ang Diyos handa sa pag-ako sa tuya. Minsan nga ni kita nagsuhay sa iyang pagkamuot. Alagad, kaipuhan ang satong tunay na pagkamuot na makabalik sa iya. Asin ang Pasko nin pagkabuhay liwat, iyo ang panahon na itinalaan para sa pagbago kan sa tuyang relasyon sa Diyos. Iyo ini ang panahon nin pakikipag-ulian, panahon na ang Diyos mabisita tanganing imbitaran kitang makipagtipan sa iya. Maghagad kita sa Diyos nin kapatawaran kan satong mga pagkukulang. Buksan niya to ang satong isip asin puso sa paghinanyog kan ikaapat na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Puon ngunyan an sa imong kaglalang, magiging sa imong agom, kagurangnan nin mga hukbo an sa iyang ngaran. An banal na Israel magiging sa imong kagtubos, Diyos nin bilog na kinaaban an sa iyang ngaran. Siring sa agom na binayaan ng Espiritu, nasa kahorasaan pinapabalik nin kagurangnan. Si Isay ang lalaki na minasubol sa iyang agom na babae, puon kan siya aki pa, hapot nin sa imong Diyos. Binayaan taka sa halipot na panahon, alagad sa dakulang pagkamuot, ika sa kuyang kinoagiraray. Sa labi-labi kong kaanggotan, sa madaling panahon na sa imo tinago ko ang sakuyang lalawgon. Alagad sa pagkamuot na daing kataposan, ika sa kuyang naherakan. Olay nin kagurangnan sa imong kagtubos. Ako ngunyan, arog ka ito kan aldaw ni Noe. Kan ako nagsumpa na ang mga tubig ni Noe, daina sagud pa man magbaha sa ibaba nin daga. Kaya ngunyan, sa imo sa kong isinusumpa, an sa kong kaanggotan asin padosa laban sa imo. An mga bulod mapapara, an mga bukid mayuyugyug, alagad dai ka sagud pa man babayaan kan sa kong pagkamuot. An sa kong tipanin katuninongan sa imo, day sagud pa man matatanyog. Olay nin kagurangnan na naheherak sa imo.
O mamundoon, makaherak-herak, daing palad, hilngaan sa imong mga gapo, sa ibabaw kan karbongklo, an sa imong mga base, ibabaw kan mga safiro, ruby an sa imong mga almena, esmeralda an mga pintuan, asin an paril, mahalagang mga gapo. An sa imong mga aki, tutukduanin kagurangnan, an sa imong mga aki, magkakaigwanin dakulang katuninungan. Ika papatindugon sa katanosan, harayo sa mga nag-aapi asin nagpapasakit, da ika dapat na matakot. Ang takot, da makakarani sa imo. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, kagurangnan, uumawon ta ka, huli ta ako, ilinigtas mo. Kagurangnan, uumawon ta ka, huli ta ako, ilinigtas mo. Kagurangnan, uumawon ta ka, huli ta ako, ililigtas mo. Ang sakong mga kalaban, dai mo tinaawan ng dahilan na mag-ugma. Kagurangnan, ang kalag ko binangon mo sa kagadanan, inagaw mo sa kaibahan kan mga minahilig sa lulubngan. Kagurangnan, uumawon ta ka, huli ta ako, ilinigtas mo. Kamo na mga namumuot sa kagurangnan, mag-awit sa iya, pasalamatan ang sa iyang banal na ngaran, ang sa iyang kaanggotan agisana, ang sa iyang balaog nagdadanay bilog na buhay. Kagurangnan, uumawon ta ka, huli ta ako, ilinigtas mo. Ang kagurangnan naghemate asin nakaherak, sa banggi may luha, pagkaaga may ugma. Ang kagurangnan naghumali sa pagtabang sako, ang sakong kamunduan sinanglian mo nin pagsayaw. Kagurangnan kong Diyos, salamat sa imo sagkod paman. Kagurangnan, uumawon ta ka, huli ta ako, ilinigtas mo. Matindog po ang gabos para sa pagpamibi. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan, sagkod pa man sa paggalang kangaran mo, padakula ang pinanuga mo sa mga kamagurangan sa pagtubod, asin padakula sa banal na pag-ampon ang mga aki nin panuga. Tanganing anday pinagduwa-duwahan na mangyari kan mga banal sa enot na panahon, mamidbidan kan simbahan ngunyan na nautob ng gayo sa dakul na kabtang. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw ang gabos, asin hemateon niya to ang ikalimang babasahon. Bako lang pagkabuhay liwat sa espiritu ang dara kan bunyag. Huli ka ini, kita man tinataawanin kusog na magpadagos na mabuhay. Mahalaga ang tubig para sa paglalakbay sa disyerto. Araw kan tampalasan sa libro ni Propeta Isaías, tibaad kita mapadungkal sa disyerto nin buhay. Kung mahulog kita sa siring na sitwasyon, di kita mawaaranin pagtubod. Yaon ang Diyos na iyo ang burabod kan tubig nin buhay. Tulos kanyang papainumon, asin di ikananggad mapapaha, sagkod paman. Buksan niya to ang satuyang isip asin puso sa paghinanyog kan ikalimang babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ini ang sabi ng kagurangnan, kamugabos na napapaha, madya sa tubig. Minsan mayo kamong kwarta, madya. Mayong kwarta, bumakalin mais, asin kumakan. Daing bayad uminom nin arak asin gatas. Ta daw taan kwarta ginagastos nindo sa bagay na bakong tinapay. Ang sa indong tanda ginagastos nindo sa bagay na dai nakakabasog. Hematea, ako asin magkaigwa kamo nin mga marhay na bagay na kakanon. Managom ang kakanon na sa indong ikakaugma. Magmaan kamo, madya kamo sako, maghimate, asin ang sa indong kalag mabubuhay. Ako makikipagtipan sa indo,
sarong tipan na daing kasagkoran, huli sa mga bagay na itinuga ko kay David. Siya ginibo kong saksi para sa mga banwaan, leader asin hadi in mga banwaan. Aapudon mo ang sarong banwaan na dai mumidbid, banwaan na dai kamidbid, maghihidali pasiring sa imo. Huli sa kagurangnan na sa imong Diyos, huli sa banalin Israel na mag-uumaw sa imo. Hanapan nindo ang kagurangnan mantang makukua. Apuda nindo mantang siya yaon sa harani. Talikdan kan tawong tampalasan ang sayang dalan, talikdan kan tawong maraot ang sayang mga kaisipan. Magbalik sa kagurangnan na may herak sa iya, sa satuyang Diyos na mayaman sa pagkaherak. Ansa ko mga kaisipan, bakuan sa indong kaisipan. Tataramon inining kagurangnan, siring na ang langit halangkaw, nasa ibabaw kan daga, ansa ko mga dalan urog na halangkaw, kesa sa indong mga kaisipan. Anuran asin yelo, nahilig hali sa langit, asin dai minabalik duman sagkod na ang daga masarumrom, mapatubo asin mapatalubo ang mga tinanom, tanganing an para sa buwag, matauwanin banhi, asin magkakan, matauwanin tinapay. Arog kayan ang sakuyang tataramon, mahali sa sakuyang uso, dai mabalik na daing laog, na dai mautob ang sakuyang kabutan, na dai nagibo ang sakuyang ipinapagibo. Tataramon kan kagurangan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorian stoya pong simbag. Kamu maugmang magsakdo nin tubig sa mga burabod nin kaligtasan. Kamo maugmang masakdo nin tubig sa mga burabod nin kaligtasan. Totoo man ang God, Diyos, ang sakong kaligtasan. Ako nagsasarig, dahi ako matatakutan. Kamo maugmang masakdo nin tubig sa mga burabod nin kaligtasan. Hulitan kagurangnan iyo ang sakong kusog, sakong awit, siya naging sakong paratubos. Kamo maugmang maharok nin tubig sa mga burabod nin kaligtasan. Kamo maugmang masakdo nin tubig sa mga burabod nin kaligtasan. Magpasalamat sa kagurangnan, umawon ang sa iya ngaran. Ang sa iya magibo nga ngalasan, ipamidbid sa mga banwaan. Ipahayag ang kadakulaan ni sa iya ngaran. Salmo awiton sa kagurangnan, hulita mamurawayon ang sa iyang naginibo. Ipamidbid sa bilog na kinaban, banwaan ninsyon, mag-awit na maugma, tadakula sa tahaw nindo ang banal na Israel. Kamo maugmang masakdo nin tubig sa mga burabod nin kaligtasan. Matindog po ang gabos para sa pagpamibi. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, asindeng kasagkuran, iyusan ang paglaom kan kinaaban, na sa paghulit nin sa imong mga propeta, ipinahayag mo ang mga misteryong ngunyan na mga panahon, kaugayi, patalubua ang pagmaawot kan sa imong banwaan, tabakong huli sa anuman, kundi sa imong pasabong, nangyayari ang pag-uswag kan anuman na mga kabagsikan nin mga paratubod. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen.
Gloria in excelsis Deo. Mamiibi kita, O Diyos na nagpapabanaag kay ning urog kabanal na banggi sa kamurawayan kan Domingo ning pagkabuhay liwat. Hirua sa imong simbahan an espiritu ning pag-ampon, tanganing binago sa hawak asin kalag, magdulot kami sa imo nin liputok na paglingkod. Huli kay Jesucristo kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahunan kan mga panahon. Amen. Matindog kita, sa rito nin bunyag na sinasambit ni San Pablo, ang bilog na hawak kan bubunyagan, ibubuntog sa tubig kaiba, ang sa iyang lumang pagkatao. Asinan sa iyang paghawas, may bago na sa iyang na siyang pagkatao. Para sunod na siya ni Kristo. Alagad, dai niya to malingawan na ang kapanoan nin buhay, sa tuyang makakamtan, enot sa pakisumaro sa pagkagada ni Kristo, sa buhay nin kapakumbabaan, as sinikadua, ang pakisumaro niya to sa siyang pagkabuhay liwat, sa kaumawan asin kamurawayan nin Ama. Hinanyugon po niya to ang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Nalingawan nindo na kan kita binonyagan, isinaro kita kay Kristo Jesus, binonyagan kita sa iyang kagadanan. Sa ibang tataramon, kan kita binonyagan, ilinubong kita kaiba niya, asin isinaro sa iyang kagadanan. Tanganing siring na si Kristo na bubuhay liwat sa mga gadan, huli sa kamurawayan nin Ama, kita man magbabagong buhay. Kung kaiba ni Kristo kita, nakaarog sa iyang kagadanan, kita makakaarog man sa iyang pagkabuhay liwat. Dapat niya tong maaraman na ang dati niya tong pagkatawo ipinako sa krus kaiba niya.
Tanganing gadanon ining hawak na parakasala, asin iligtas kita sa kaoripnan nin kasaalan. An gadana tapos na sa iyang an kasaalan. Alagad kita nagtutubod na kung kita nagagadan kaiba ni Kristo, kita man mabubuhay kaiba niya. Aram niya to na si Kristo na buhay liwat sa mga gadan, dai na liwat magagadan. An kagadanan, dai na nin kapangyarihan sa iya. Kan siya nagadan na makasaro alagad sagpod paman, nagadan para sa kasaalan. Kayaan sa iyang buhay ngunyan, buhay kaiba nin Diyos. Kaya isipon nindo na kamo mga gadan para sa kasaalan. Alagad buhay para sa Diyos, diyan kay Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 Hallelujah. Magpasalamat kita sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, an sa iyang pagkamot, dining katapusan. An mga akin in Israel magsabi, an sa iyang pagkamot, dining katapusan. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Antong kamot din kagurangnan ng gana, initaas ako kantong kamot din kagurangnan. Dahil ko makagadan, dahil ako mabubuhay, an sa iyong mga gibo, sa kuyang ipagsasaysay. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Anggapo na isinikwal kan mga paratugdok, naginsarigan na gapo, gibo ininin kagurangnan, makangangalas na pagilingon. Hallelujah, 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 Hallelujah. Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasa indo. Sin sa imong espiritu. Ang pagbasa kan baray na bareta, susuki San Mateo. Amurawayan sa imo kagurangnan.
Pagkalihis kan Sabado, maturidiklom pa kan Domingong aga, nagsungko sa lulubngan si Maria Magdalena, asin man sa ropang Maria. Biglang naglinog nin makusog, hulit na may sarong anghel nin kagurangnan na naghilig hali sa langit. Nagduman sa lulubngan, pinaligid ang gapo na nakatakop dangan tuminukaw sa ibabaw kayan. Nagliliwanag siyang siring sa kikilat, asin ang gubing niya maputi siring sa ambon. Huli kang takot sa iya kan mga bantay, tinakigan sinda asin nagkapurukan nagarumagadan. Nagtaram ang anghel sa mga babae, dahil ka mo matakot, aram kong hinahanap nindo sa Jesus na ipinako sa krus, mayo siya rigdi, nabuhay sa liwat siring sa sayang sinabi, madya ka mo, hilingan nindo ang hinutadan sa iya. Dangan paluman tulos ka mo, asin sabihan nindo ang sa iyang mga disipulo na nabuhay sa liwat sa mga gadan. Mainot siya sa indong magduman sa Galilea, duman nindo siya mahiling. Tandaan nindo ang sinabi ko sa indo, kaya hidaling nagluwa sa lulubngan ang mga babae, tinatakigan sa takot alagad maugma. Nagdaralagan sinda, tanganing baritaan ang mga disipulo. Alagad sinabat sinda ni Jesus asin sinabihan, mapasaindo ang katuninungan. Dinulok ninda si Jesus, kinaputanan sa iyong mga bitis, dangan sinamba siya. Sinabihan sinda ni Jesus, dai ka mo matakot. Sabihan nindo ang mga tugang ko na magduman sinda sa Galilea, tadumaninda ako mahihiling. An marahay na bareta kan sa tong kagurang na. Ag-umaw sa imo, Kristo, matukaw ang gabos sa paghinanyog kan humiliya. Happy Easter po sa Satuya Gabos. Palakpakan ta po ang mahal na Diyos. Isipon ta po nangunya nabanggi, igwaning sarong aki na naghapot sa iyang ina. Nanay, tano ta tiniripon mo kami igdi sa laog kang harong, sa pagsunod, sa pagdalan, kang live streaming, kang naga Smiles to the World, sa simbahan kang Immaculate Conception, tanganing makasunod kita kay niyong halawigon na seremonya. Ngunyan ang aki minahapot giraray, nanay tano ta madikluman ang simbahan kan subago, tano ta halimba halawigon, ang sinusubaybayan ta, anong oras kita maturog. Ngunyan na banggi, ang ginigibo ta po, sarong banal na misa. Totoo po, nagpuon kita madiklumon. Totoo po, halawigon an misa tangunyan na banggi. Ini po ninhulita, ang satong selebrasyon ngunyan extraordinaryo. Ninhulita, ang bangging ini, ang pinakaurog na milagro na pwedeng mahiling kan tao sa tuyang nasasaksihan. Ang pagkabuhay liwat ni Hesukristo, iyo ang milagro kan gabos na mga milagro. Mahapot kita, ano ang milagro? Ang milagro, sarong pangyayari na daikayang marurop kan pag-iisip nin tao. Ini sarong pangyayari na di kayang ipaliwanag kang science, kang math, kang psychology, o kang sociology. Ninhulita, ini mga bagay na ini yung pagkabuhay liwat, ini extraordinaryo. Asin ang pagkabuhay liwat ni Hesukristo sa gadan, iyo ang dahilan kung taano ta ang bangging ini, iyo ang pinakaurog sa gabos na mga banggi. Ninhulita ang milagro
na nasatuyang nasasaksihan sa bangging ini, daina mauulit giraray, dawa nuarin pa. Sa Ebanghelyo, sinasabi na si Lazarus nabuhay liwat sa mga gadan. Ang bugtong na aki kan biyuda duman sa Naim, sinasabi na nabuhay man sa mga gadan. Si Kristo, ngunyan nabanggi, minimidbid niyato, nagtutubod kita, na nabuhay man liwat, hali sa mga gadan. Ang mga pangyayaring ini, sabi kaiyan, they belong to the same category. Gabusinda, nabuhay liwat, hali sa gadan. Alagad ang pagkabuhay liwat ni Hesukristo na iiba. Ninhulita, matapos na si Lazaro nabuhay liwat, si Lazarus nagadan. Matapos na ang aki kay tung biyuda duman sa Naim, nabuhay liwat, siya nagadan man giraray. Alagad kan si Kristo nabuhay liwat, siya padagos na nabubuhay hanggang ngunyan. Magpuon kan siya nagadan asin nabuhay liwat, daina siya magagadan giraray. Siguro kung si Lazarus dai nagadan, mahapot kita pira ng edad ni Lazarus ngunyan. Siguro ang edad ngunyan ni Lazarus 2,045 years old, kaedad ni Father Emil. Alagad kung mahapot kita, ano ang edad ni Kristo ngunyan? Ang edad ni Kristo ngunyan, iyo ang edad na forevermore. Sabi kaiyan sa teleserye ni Lisa Soberano asin ni Enrique Hill. Sabi kaiyan sa GMA, ang edad ni Kristo magpakailanman. Ang pagkabuhay liwat ni Hesukristo, iyo ang pinakaurog na milagro na nahiling kan bilog na kinaban. Kaya matapos na siya mabuhay liwat, dawa ang satong kalendaryo, binago. Kaya ang pagbilang kan taon, kan bilog na kinaban, ginagamit ang tataramon in the year of our Lord. 2020. Buot sabihon, 2020, matapos na si Kristo, nabuhay liwat. Paano ini nangyari? Ano ang itinutukdo sa tuya kan milagrong ini? Enot, ang milagro ning pagkabuhay liwat ning kagurangnan, minatukdo sa tuya, na ang bulong sa kagadanan, iyo ang pagkamuot. Ang pagkua nin umay sa helang, bako sa hospital. Ang antidote sa kagadanan, bako ang pagpa-stem cell. Ang antidote sa kagadanan is to love. Kadakol ang mga tao, padagos nagahangos, alagad sinda, nagadan na. Ninhulita sinda, nagpundo ng mamuot. Alagad ang sarong tao, dawa siya nagpundo na sa paghangos. Alagad siya, danay na namuot, siya nabubuhay sagkod paman. Ngunyan sa tuyang pinagsisilibrar, ang dakulaon na pagkamuot ning kagurangnan. Kansuod duman sa bukid ning Kalbaryo, mayo ni sarong tataramon, ning hinanakit o kakulugan ning buot o ning kaanggutan ang nahinanyog niyato gikan sa tataramon, gikan sa nguso ning sarong Diyos na nagtitios. Pagkamuot sa Ama, asin pagkamuot sa katawuhan. An makapagsabi nin, Ama, patawada sinda, tadininda aram an sa indong ginigibo. Asin makapagsabi, an Ama, sa saimong kamot, itinatao ko an sakong espiritu.
Ankurahaw na Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako, bakong kurahaw ning pagbasol, kundi kurahaw nin dakulang nagsasarig, nin kurahaw nin sarong tawo na pusog ang pagtubod, sarong tawong namumuot sa saiyang ama. Kaya an kagadanan nadadaog nin pagkamuot. Ani kaduwang dahilan kung taano taan pagkabuhay liwat, iyo ang pinakaurog na milagro, iyo ang pagtao sa kasimbagan sa sarong kahaputan. Paano kinakastigo nin Diyos ang kasalan? Paano pinapadusahan nin Diyos ang parakasala? Ang kastigo nin Diyos sa kasalan, ang padusa nin Diyos sa parakasala, iyo ang pagkaherak. Tandaan po niya to ini, ang kasimbagan nin Diyos sa kasalan, ang padusa nin Diyos sa parakasala, bakong posas, bakong prisuhan, bakong pagbalos, kundi pagkaherak. Asin ang tawong nagpili ning pagkaherak, mabubuhay sagkod paman. Igwaning sarong mystics na nagsasabi, igwanin mga tawo na daida nakakalaog sa kalangitan. Dawa kan sinda nabubuhay digdi sa daga, day man ninda pigbalgar ang 10 tugon. Kadakul da ang mga tawong day nakakalaog, ninhulita sinda, dai nakakapagpatawad. Dai nakakapagpatawad ning madali. Asin dai sinda nakakapagpatawad nin udok sa buot. Kaya kung gusto mong makalaog sa kamurawayan nin Diyos, piliun mo ang pagkaherak. Bako ang magparakimkim ning hinanakit. Bako na kita mag-isip kung paano makabalos. Mayo po nin maheherakon na tawo na yaon sa impyerno. Ang langit, iyo ang destinasyon kan mga tawong maheherakon. Ang Diyos na bubuhay sagkod paman, ninhulita sa pagkita nagkakasala, an sa iyang simbag sa satuya, pagkaherak. Pag kita nagkakasala, ang balos nin Diyos sa tuya, bakong kastigo, bakong pasakit. Kita minasakit, ninhulita ang pinili ta sala. Kaya kita minaani ning kagabatan, ninhulita kita iyo ini ang satong itinanom. Sala ang satuyang itinanom. Kaya ang balos nin Diyos sa satuya, permitang isipon pagkaherak. Iyo ini ang dahilan kung taano ta si Kristo na buhay liwat sa mga gadan. The antidote to death is love. The antidote to sin is mercy. Asin paano nangyari ang pagkabuhay liwat? Sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos, siya nagsabi, si Kristo na nasa estado ng Diyos, dai naghuna na samsam ang pagkapantay sa Diyos, kundi pinaginyang mayo ang sadiri, inako ang estado ning uripon, naginsiring sa mga tao, asin sa anyo sayod na tao, nagpakumbaba kan sa diri, nagmakinuyog-kuyog sagkod sa kagadanan, kagadanan duman sa krus. Christ is in the equality of God, something to be grasped of, but Christ rather emptied himself and took the form of a slave.
Paano niya to maipapaliwanag ang Diyos naging tao? Mas malala ang sinurat ni Propeta Isaías. Ang sabi ni Propeta Isaías, ang Diyos dai naging tao lang. Ang Diyos naging ulod. Ang Diyos naging worm. Ini po ang inaapod niya tong kapakumbabaan. Ang Diyos na buhay liwat, ninhulita ang Diyos mapakumbaba. Para sa sarong tao na pinipili ang kapakumbabaan, bako ang pagiging arugante. Ang sarong tao na minalikay, lalong-lalo na sa panahon na ini, na nagdudunong-dunungan, pirming igwa po ning milagro ning bagong buhay. Mayo nin milagro sa nakulgan na habong maherak, asin mayo ning milagro ning bagong buhay sa tawong mapaabaw-abaw, sa mayong pakiaram, ang regalo sa kapakumbabaan, iyo ang pagkakaigwa nin dakol na milagro sa saindang buhay. 300 years ago, matapos na si Kristo mabuhay liwat, igwa ning istorya si Abot Apolos. Si Abot Apolos, nagkaigwadaan ning sarong pangiturugan. Asin sa iyang pangiturugan, nagpahiling sa iya ang demonyo, asin nakikiulay sa iya. Asin aram po nindo kung anong klase ang lalawgundaa kan demonyo na nagpahiling ki Abot Apolos. Hilingon mo po ang kataid mo. O alin, hilinga daw ang kataid mo. Taarog da kaayan ang lalawgon kan demonyo. Kamu pong nagsusubaybay, digdiyo sa Naga Smiles to the World. Hilingon mo po ang kataid mo. Taarog kaayan ang lalawgon kan demonyo. Magayon ang buhok, mahamot, malinig ang lalawgon, asin, mayo lamang ning peklat, naggigibo pa, nagbubugtak pa ning make-up. Perfect features. Arog po da kaiyan ang lalawgon kan demonyo. Alagad, igwa po dang narisa si Abot Apolos sa imahen kan demonyo. Kan hiniling niya po daa ang paibaba kan hawak kan demonyo. Ang demonyo po daa mayo ning tuhod. Ang bitis daa ning demonyo garo sarong tanos na kahoy. Ang demonyo mayo daa nin tuhod. Taan demonyo dawa nuarin dai maluhod. Kaya ang demonyo mayo ning sungay. Ang demonyo mayo ning ikog. Ang demonyo mayo ning nakakatakot na ngipon. Ang demonyo mayo man nin tuhod. Ninhulita ang demonyo dai maluhod sa pagpakumbaba. Pirmi siyang mapaabaw-abaw. Ngunya na Easter Vigil, diskubrihon po niyato ang kapangyarihan nin kapakumbabaan. Kita makapagluhod-lugod arog ni Santo Tomas. Kita makapagluhod-lugod arog ni Santa Maria Magdalena. Asin sa pagluhod, kita makapagsabi, Diyos ko asin kagurangnan ko. Tanutang bangging ini ekstraordinaryo, ninhulita ini ang milagro kan gabos na mga milagro, ang pagkabuhay liwat nin kagurangnan. Asin paano mapapasato ang milagrong ini?
sa paagi ning pagkamuot, pagkaherak, asin pagigin mapakumbaba. Sa pagigin mapakumbaba, mamatean niyato ang dakul na milagro sa satong buhay. Sa pagigin maherakon, dawa sa day maninigo ning pagkaherak, mahihiling niyato ang mas urog na milagro sa satuya ning Diyos. Sa pagigin mamumuton, dawa duman sa tawo na pasakit sa satuyang buhay, ang satuyang lulubngan, pirming magiging bakante, asin an aliluya, pirming yatong aawiton. Ninhuli tasiring na si Kristo na buhay hali sa mga gadan, kitaman mahahawas sa kagabatan ning buhay. Kaya lugod, ang milagro kan pagkabuhay liwat, magin milagro man sa satuyang buhay. Pilion yato na pirming mamuot, ugalion yato na pirming magin maheherakon, asin pilion yato ang pagigin mapakumbaba. Kaya po, sa saindugabos, lalong-lalo na sa panahon na ini, kita po mag-ugma. Tatutuo man ng God, ang milagrong ini na satuyang pinagsisilibrar ngunyan, nagtatao sa satuya ning dakulang kaugmahan. Palakpakan po niyato ang Diyos na nabuhay liwat sa mga gadan. Isusunod po niyato ang ikatulong kabtang kan satong selebrasyon. An pagbendesyon kan tubig asin pagbago kan mga panuga sa bunyag. An bangginin Pasko iyo ang pinakaangay na panahon na pinili kan enot na mga Kristiyano para sa selebrasyon kan sakramento nin bunyag. Sa laog kaining seremonya nin pagbunyag, magkakaigwa nin pagbago kan panuga sa bunyag na ginibo kan lambang saro. Ini nagpapagirumdum sa sato na dapat kitang magdanay kay Kristo bilang burabod nin gabos na karahayan asin sa iyang mga katukduan. An bunyag iyo an selyo o tanda nin lambang Kristiyano, an selyo kan sa iyang pagtubod kay Kristo asin paglaog sa bagong pagkatawo na iyo man si Jesucristo na mamurawayon na nabuhay liwat sa mga gadan. Ngunyan, malaog na kita sa ikatulong kabtang, iyo ang liturhiya nin bunyag, matindog po ang gabos. Orog na namumutan kong mga tugang, mapakumbabang mag-arang kita sa kugurangnan sa tong Diyos, na magkanigo niyang bendisyonan ining tubig na sa iyang linalang, na iwiwirik sa to sa pagrumdum kan sa tong bunyag. Papagkanigo niyang baguhon kita, tanganing magdani kitang maimbod sa Espiritu na sa tong inaako. Kagurangnan sa moyang Diyos, kay raking maghumari sa imong banwaan na nagpupukang unyan na banggi, urog kabanal. Asin mapagkanigwang bendisyoni ining tubig para sa mo na nagurumdom kan makangalas-ngalas na gawi nin paglalang sa mo. Pati yan urog na makangalas-ngalas na pagtubos sa mo. Nainiman sana nilalang mo tanganing mabinungan daga asin matawanin ranga asin kalinigan an sa mong mga hawak. Linalang mo man ang tubig na magintabang nin sa imong pagherak. Tahuli kay ini man sana, linigtas mo sa kauripnan an sa imong banwaan, asin sa lantad pinakulpa an sa indang pagkapaha. Huli kay ini, ang mga propeta nagpahayag kan bagong tipan na sa imong itutugda sa katauhan. Sa kauriurihi, huli kay ini man sana, na pinabanal ni Kristo sa Jordan, pinagumuan sa moyang rinatak na pagkatawo sa pagparigos para sa bagong buhay. Kaya ining tubig lugod maging para sa mo pagrumdom kan bunyag na inako
asin warasan na kami sa kugmahan makisumaro, kaibaan sa mga tugang na mga minunyagan sa Paskwa. Huling i Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Isusunod po niya to ang pagbabaago kan panuga sa bunyag. May mga sakristan pong malibot, tanganing magtaonin kalayo na hali sa Siryo Pascual. Orog na namumutan kong mga tugang, huli kan misteryo Pascual, linubong kita kaiba ni Kristo, tanganing kaiba niya, maglakaw kita sa bagong buhay. Kaya pagkatapos kan pag-utob kan Kwaresma, bago hunta ang mga panuga sa banal na bunyag, nakaidto sa tong sinikwal, si Satanas asin ang sa iyang mga gibo, asin nanugang maglingkod sa Diyos sa banal na katolikong simbahan. Kaya, isinisikwal nindo ang kasalan, tanganing mabuhay kamo sa katalingkasan, kan mga aki kan Diyos. Opo, isinisikwal ko. Isinisikwal nindo ang mga padagka kan karatan, tanganing day kamo pagsakupon kan kasalan. Opo, isinisikwal niya mo. Isinisikwal nindo si Satanas, ang kagtugdas asin prinsipe ning kasalan. Opo, isinisikwal niya mo. Nagtutubod kamo sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga. Opo, nagtutubod kami. Nagtutubod kamo kay Heso Kristo, bugtong niyang aki sa tong kagurangnan. Namundag ki Birhen Maria, nagtios sagkod sa kagadanan, asin ilinubong na nabuhay liwat sa mga gadan, asin nagtutukaw sa tuo kan Diyos Ama. Opo, nagtutubod kami. Nagtutubod kamo sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Opo, nagtutubod kami. Asin ang Diyos na makakamhan, Ama ni Heso Kristo sa tong kagurangnan, na nagtao sa to ning bagong buhay sa tubig asin sa Espiritu Santo, asin nagtao sa to kan kapatawaran sa mga kasalan, at amanon kita sa iyang grasya, kay Heso Kristo sa tong kagurangnan, sagod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Isusunod po niya to ang pagwirik kan agwa bendita, asin sa pagwirik kitatabi mapanguros. Tubig na nagbubulos na hiling ko, halos sa tuokan templo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Itinatao ang buhay, asin ang kaligtasan ng Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Asin maugma, nag-aawit, ang mga tao gabos. Hallelujah,
Palsukon na po niyato an sulo kan kandila, isusunod po niyato an pamibi nin banwaan. Sa Heso Kristo na buhay liwat, ginibong kagurangnan nin langit asin daga, pinasarig an satuyang paglaom na kita mabubuhay liwat. Mamibi kita sa iya, mamurawayon na Jesus, hinanyugaan sa mong pamibi. Mamurawayon na Jesus, hinanyugaan sa mong pamibi. An Santo Papa Francisco, an mga obispo asin kapadian, tanganing sa kapangyarihan kan Espiritu Santo, sinda magin saksi kan marhay na bareta na si Kristo na buhay liwat, mamibi kita. Mamurawayon na Jesus, hinanyugaan sa muyang pamibi. Para sa mga namamayonin banwaan, tanganing sa indang midbidon sa Yesu Kristo bilang kagurangnan, asin iwaras sa inda na espiritu nin katanosan asin katoninungan, mamibi kita. Jesus, sa mga na Jesus, sinanyugaan sa muyang pamibi. An mga dukha, nagtitios, mga pinapasakitan, mga naghihelang, tanganing magsarig sinda sa paglaom, asin pagtubod kay Kristo na nabuhay liwat, mamibi kita. Mamurawayon na Jesus, sinanyugaan sa muyang pamibi. Nakita gabos na uya digdi, tanganing magka-minarootan asin magpatarabang-tabangan sa pagsaksi na si Kristo na buhay liwat, mamibi kita. Mamurawayon na Jesus, sinanyugaan sa muyang pamibi. Ipamibi man yato, ngunya na kita minaselebrar kang pagkabuhay liwat ning satong kagurangnan, ang gabos na mga frontliners, ang gabos na apektado kay ning COVID, ang gabos na mga pamilya na ngunya nagkakatiripon sa pagsamba asin sa pagpasalamat sa Diyos, tanganing kita danay na mamuot, danay na maherak, asin danay na mapagpakumbaba. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Mamurawayon na Jesus, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, asin Ama ni Heso Kristong kagurangnan niyamo, kahiraki man kami, bagwa kami sa imong aki, na nagadan asin nabuhay liwat para sa samong kaligtasan. Ininahagad mi sa ngaran ni Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw ang gabos para sa ikaapat na kabtang kan sa tuyang selebrasyon, iyo ang liturhiya kan Eucharistia. Sa imo sa ang sakuyang buhay sa pagmamahal. Kaugmahan ni sakuyang puso asin kalag na ikadanay na paglingkudan. Sa imo sa nakagurangan, ang sakuyang isip asin buo, inudusay ko sa imo kapaligtasan ko para sa kaumawan mo. Kapag ako kamuran
Mamibig ka mo mga tugang, tanganing ansako asinan sa indong dulot, magkanig kong akuon nin Diyos amang makakamhan. Akuon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, akuan mga pamibi kan sa imong banwaan, kay bakan mga dinudulot na sakripisyo. Tanganing an mga pinunan kan mga misteryo paskwal, magdara sa mo, huli kan sa imong kapangyarihan, sa pagpaumay na daing kasagkuran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at angani magmuraway na iharubay, urog ng gayo sa bangging ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Tas siyang gayo ang tunay na kordero, na nagpara kan mga kasalan kan kinaban, sa pagkagadan rinumpag niya ang samong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat ibinalik ang buhay. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, naguugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na bertudes, asin mga angheles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Diyos min mga hukbo, ang langit asin nagkapanokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, palad sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. maluhod po ang gabos. Kaya maugayon na Ama, kaming nakikimaherak sa imo, nagpapamibi asin nagahagad, huli kay Jesucristong aki mo sa mong kagurangnan, na akuon mo asin bendisyonan ining mga balaog, ining mga atang, ining mga banal na sakripisyo na mayong kakundian. Na enot na dinudulot mi sa imo para sa banal mong katolikong simbahan. Papagkanigwang mapatuninong mo siya, mabantayan, matipon, asin mahadean sa bilog na kinaban. Kay bakan sa mong surugoon si Francisco na sa mong Papa, asin kan obispo ming si Rolando, patin kan gabos na nagaataman, susog sa katutuuhan, kan katoliko asin apostolikong pagtubod. Girumduma kagurangnan an mga surugoon mo, asin ang gabos na yaon digdi, na ang pagtubod midbid mo, asin ang debosyon aram mo. Para sa inda, nagdudulot kami sa imo, siring na sinda nagdudulot sa imo, kay ning sakrifisyo ning pag-umaw, para sa inda man sana, asin para sa gabos nindang katuod, para sa pagtubos kan sa indang mga kalag, para sa paglaom kan sa indang kaligtasan, asin karahayan. Sindang nagutob kan mga panuga ninda sa imo, Diyos na daing katapusan, buhay asin totoo.
Sa pagpaparupakinabang asin pagsilibrar kan urog kasagradong banggi, kan pagkabuhay liwat kan kagurangnan ming Hesukristo, susog sa laman, asin sa magalang na pagrumdum, enot kang mamuraway na Maria, danay na Birhen, ina kan iyuman sa ng Diyos, asin kagurangnan niya mong Hesukristo. Siring man ki Jose, esposo kan iyuman sa ng Birhen, asin kan sa imong mga santos, apostoles, asin martires, ki Pedro asin Pablo, Andres, Santiago, Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon asin Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan asin Pablo, Cosme asin Damian, asin kan gabos mong mga santos, huli kan sa indang mga merito, asin pamibi, itugot mong makasanong sa inda, kan sa ay mong pagsurog sa gabos na tabang. Kaya ining dulot niya mo, bilang mga surugoon mo, siring man kan bilog mong pamilya, namimibi kami, kagurangnan na magayagaya mong akuon, asin husayan mo an samong mga aldaw sa saimong katuninongan. Dangan hawason mo kami sa ideng tapos na padusa, asin ipagbuot mo na kami makabilang sa katiripunan kan sa imong mga pinili. Huli ki Kristo, samong kagurangnan. Amen. Namimibi kami, O Diyos na sa gabos na bagay, ining mga dulot papagkanigoon mong bendisyonan, midbidon, parigunon, gibuhon na maninigo asin mauuyunan, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan aki mong urog na namumutan, sa mong kagurangnan Hesukristo. Bago kan aldaw kan pasyon, nag-ako siya nin tinapay sa mga banal asin mahal niyang kamot, asin initaas ang mga mata sa langit, pasiring sa imo. Diyos Ama niyang makakamhan, pagpasalamat sa imo, nagbendisyon, binaak, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi. Pag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Taini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pag-ako niya kaining mahalagang kalis, sa mga banal asin mahal niyang kamot, pagpasalamat giraray sa imo, nagbendisyon, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom kaini, tayni an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakan, may kaining tinapay, asin pag-inom kang kalis, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamahal.
Kaya kagurangnan, kami na sa imong mga surugoon, siring man ang banal mong banwaan, ginigirumdom ang palada na pasyon, ang pagkabuhay liwat sa mga gadan, asin man ang mamuraway na pagsakat sa langit, kan iyuman sa ng Kristo, sa imong aki, sa mong kagurangnan, nagdudulot sa imong maliwanawon na kamahalan, hali sa mga balaog mong itinao, ining ostyang dalisay, ostyang banal, ostyang daing digta, banal na tinapay nin buhay na daing kasagkuran, asin kalis nin danay na kaligtasan. Lilinya ini kan maugay asin matiwasay mong lalawgon. Asin akua an banal na sakripisyo, daing digtang ostya, siring na pinapagkanigo mong maako, ang mga atang kansurugoon mong suripot na si Abel, asin ang sakripisyo kan samong patriarka na si Abraham, asin ang idinulot sa imo kan urog kahalangkaw mong padi na si Melchizedek. Mahera kami nagpapamibi sa imo, Diyos. Pagbot mo inidarahon, makamot kan banal mong anghel, sa sinanglitan mong altar, sa tubang kan Diyos nun mong kamahalan. Nganing kami nagpapakinabang, kanurog mong kabanal na hawak asin dugo, kan simong aki, nakisumaro sa altar na ini, anas mapanuman lugod, kan gabos na langit doon ng bendisyon, ang grasya. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ginumduma kagurangnan, ang mga tugang niya mong ganagadan, na naenot na sa mo, may tandaan in pagtubod asin nagtuturog sa katuninungan. Nag-aarang kami kagurangnan na sinda, asin gabos, na nagpapaingalo kay Kristo, matawan mo nin lugar nin kaginawaan, liwanag asin katuninungan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kami man ng mga surgon mong parakasala, naglalaom sa dakula mong pagkamahirakon, papagkanigon mong matawan mining kahirasan, sa pag-iriba kan mga banal mong apostoles, asin martires, Juan, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad Perpetua, Agida, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, asin gabos mong mga santos, namimibi kami nga koon mo kami sa sendang pag-iriba, ika na day nagtitimbang nin mga merito, kundi bulanos na nagawanas kan kapatawaran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iya, kagurangnan, inigabos sa karahayan, danay mong linalalang pinapabanal, binubuhay, binibindisyonan, asin sa mong iwinawaras. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Matindog po. Bilang mga aki nin Diyos na uugma sa pagkabuhay liwat, awiton niya to ang pamibion na itinogon asin itinokdo sa to. Ama niya mo na yaong sa
alon ang ngalan mo. Magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiling sa langit. Ang samong kakanon sa araw-araw, itaong mo sa huyanon yan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa huyan. Asin aray kami ang narahasa subok, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga daw niya mo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Heso Kristo. Ulita sa imo at kadena, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Heso Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilinga an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigwa na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan.
maluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan kita na inaalok sa bangkete kan satong paratubos. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtarampas na asinan sa kong kalag mauumayan. Sa diglom di kinaban, nguyaan ilaw na nagliwanag, ang kaligtasan ng katawan, ki Jesu Kristo na nabuhay liwan. Siya ang kagurangan na nagparaming kasalanan. Siya ang pagnamo na nagdarani katoninongan. Sa buong tataramon, ulay ni Diyos na kagurangan. Ang katawan makakaharap, pagkamuot iyo alahilan. Siya ang kagurangan na narakan katotohanan. Siya ang paglaom, magdadaon ito sa kasinduhan. Siya ang kagurangan na narakan katotohanan. Matindog po ang gabos. Mamiibig kita, kagurangnan, pabulusa sa mo ang espiritu nin sa imong pagkamuot, tanganing sa karahayan mo, ang pinabasog sa mga sakramento paskwal, pagsararoon mo. Huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Oratio Imperata, tumang sa paglakop kan coronavirus. Diyos na samong Ama, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo, hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo, tumang sa epidemya kan coronavirus, na naglalakop ngunyan asin nagdadaraning kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang para sa mga tawong naghihinguwa sa pag-adal kan hinalean, kan hiro, asin paglakop kaining epidemya. Giyahan mo ang mga kamot asin isip kan mga eksperto sa salud, tangani na sindaman, makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamiibi man yamo ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno asin pribadong ahensya, tangani na makahanap sinda nin bulong sa helang, na dara kaining epidemya. Ipinapamibi miman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos,
Tawan mo kami nin biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos asin mga nagsasakit. Ininahagad mi, huli keso Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. O banal na lawgon ni Jesus, Divino Rostro, kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, ipamibi mo kami. Matukaw po kita para sa nagkapirang mga tataramon. Sa punto pong ini, ako po nagpapasalamat ninhulita sa taon na ini, dawa grabe ang agyat sa satuya, ninhulog kay ning coronavirus, ang selebrasyon kan satuyang Semana Santa, naging banal, solemne, asin makahulugan. Ini po da inahimo kung bako sa tabang, sakripisyo, asin dedikasyon kan mga lideres niyato sa parokya. Kaya ako nagpapasalamat sa katuwang ko pong padi, kay Father Emil, yun na po ini ang sa iyang ultimong Bihilya Pascual sa parokya, kaya nagparakanta na po siya. Siring man po sa satuyang padi, si Father Bogs. Sa satuya pong Paris Pastoral Council, na pinapamayuhan kang chairperson si Engineer Fe Melinda Cu, sa mga simbanwaan, sitio and cluster leaders, kan satuya pong parokya, sa Philippine National Police, sa mga religious organizations and ministries, ang lektor, commentators, ang mga lay Eucharistic ministers na kada Domingo, dawa po igwaning lockdown, yaon sindadigdiyo, tanganing handa, na si magdigdi, makaako kan banal na komunyon, sa mga sakristan, as sinsiring man po kita nagpapasalamat sa gabos na nagtabang, nagpasubli ning mga auto, kanakaaging mga prosesyon. Asin sa espesyal na paagi, kita nagpapasalamat sa siyudad kang Naga, sa paagi po kan sa tuyang namumutan, asin ginagalangan na Mayor Nelson Ligacion, asin po ang danay na serbisyo, pagtabang sa satuya, kang City Events, Protocol and Public Information Office, na iyo po ang nag-cover, nag-live streaming sa satuya, tanganing iniyo po makaabot sa saindo, sa saindong mga harong, sa saindong pamilya, sa iya pong crew, asin sa pamayo si Mr. Allen Riondanga, na iyo man po ang Vice Chairperson kan sa tuyang Paris Pastoral Council. Sa saindo po gabos, may nalingawan po ako. Gutom na po kaya. So pagpasinsya na po, asin asahan po nindo, andanay ming pagpangadji, andanay ming paggiromdom sa saindo, nalugod kamo, danay na ilikay ning mahal na Diyos. Danay kitang bantayan, huli kan pinabulos na dugo ni Heso Kristong kagurangnan, ang dahilan kan sa tuyang kaligtasan. So sa indo po gabos, Happy Easter Giraray. Palakpakan ta po ang mahal na Diyos. Matindog po kita gabos para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. iduko ang mga payo sa paghagad kan bendisyon sa mahal na Diyos. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, huli kan solemnidad kan Pasko ngunyan, asin kahirakan kamong surugon sa mga paghipa kan gabos na kasaalan, Amen. asin siyang nagsulit sa indo sa buhay na daing kasagkuran, huli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, panoon kamo kan mga premyo ning buhay na daing kagadanan. Amen. Asin mantang tapos na ang mga aldaw kan pasyon kan kagurangnan, kamong nagselebrar kan mga kaugmahan kan Fiesta Pascual, huli kan sa iya man sanang pagtabang, makaabot na nagrurukyaw sa mga kalag, sa piyestang ini na sinisilibrar sa kaugmahan sagkod paman. Amen. Asin bendisyonan kamo,
kan Diyos na makakamhan, an Ama, an Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Aleluya, aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya, aleluya. Marahil agad. Ibig sa pagsamba, pinili mong banwaan ng anugang tatarahon. Magdanay sa